Partai nomor 6 jumlah total 0. Lanjut. Partai nomor 7 jumlah suara sah 1, suara calon nomor urut 1 2, nomor 2 0, 3 0, 4 0, 5 0, 6 0, 7 0, 7 1 total 4. Oke, suara partai 1, calon 1 3, 2 0, 3 8, 4 0, 5 0, 6 0, 7 0, 8 0, total 12. Oke. Ada hak awam. Partai nomor 9 jumlah suara 0, suara calon total 0. Lanjut. Partai nomor 10 jumlah suara sah 0, nomor urut 1 3, 2 0, 3 0, 4 0, total 3. 11 suara partai 0, total 0. Lanjut. 12 suara partai 0, calon 1 2, 2 2, 3 0, 4 5, 6 7 8 0, total 4. Nomor partai nomor urut 13 jumlah suara 0, total 0.
Jumlah suara mayoritas 0. Partai Kebangkitan Bangsa. Suara partai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 81. Jumlah yang 2. Partai Gerindra. Sampaikan 1, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 80. Jumlahnya 102.